Arkadaşlar Lisinya'nın açılımı ışık şehri anlamına gelir. Arkadaşlar milattan önce 300'lerde kurulmuş bir şehrin hikayesi. Burası şu Karakent köyüne, İlyas köyüne kadar yerleşkenin adı Lisinya şehri. Ardıç ağacı nedir biliyor musunuz arkadaşlar? Biz ardıç ağacı olmaya çalışıyoruz. Ardıç ağacı dayanmanın simgesidir. Direnmenin simgesidir. Ama direnirken yok olmayan tek ağaçtır. Varlığını hep sürdürür. Neden biliyor musunuz? Dayanıklılığı neye borçludur biliyor musunuz? Vücudunda metil salisilat diye bir madde var. Asetil salisilik asitin ön maddesi. Evet, aspirin. Yani o yüzden insanlar sürdüğü zaman şifadır. Ağrılarını keser. Ve bir ağaç düşünün ki dalları kırılmasın diye metil salisilatları kıvrım bölgelerinde, uç kısımlarında biriktirir. Acı çekmemek için. Acı çekmediği için dalı kırılmaz. Dipler uzar ve dallar aşağıya kadar iner. Altında bir hayat oluştururlar. Sadece kendini kurtarmakla kalmaz. Çevresini ve altında kurtarmaya çalışır. Yani herkes için bir yaşam alanıdır o. Biz ardıç ağacı olmaya çalıştığımızın sebebi bu. Ve arkadaşlar ihtiyacı kadar tüketir. Siz onu götürüp suyun başına dikseniz aynı büyüklüktedir. Dağın başında da aynı büyüklüktedir. Yani şımarmaz. Yani siz ne veriyorsanız verin o ihtiyacı kadar tüketir. Aslında bu ülkenin ardıç ağacı olmaya ihtiyacı var. Sağlam, çalışkan ve sonuna kadar olarak ayakta kalabilecek. O yüzden ardıç ağacı olmaya çalışıyoruz. Olabildiğimiz ölçüde.